די וואכעדיגע סדרה איז פרשת בא. איז דא אין די ערשטע מצוה, ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חדשים ראשון הוא לכם לחדשי השנה, אז מען רעדט דא פון די אידן וואס זענען געווען אין מצרים, זיי האבן מיטגעמאכט, זיי האבן מיטגעמאכט אין קיר הברזל, זיי האבן זיך דארטן געמוטשעט, יעצט גייט זיין יציאת מצרים, האט דער אייבערשטער געזאגט, החודש הזה, דעם חודש, לכם ראש חדשים, ראשון לכם לחדשי השנה, עס הייסט אז מען הייבט אן צו ציילן פון חודש ניסן. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן רס"א, ווען א איד פאלט אראפ פון זיין מדריגה, זאל ער וויסן אז דאס איז פון באשעפער. מען זעט אז איינער הייבט אן תשובה טון, אדער איינער הייבט אן א נייעם דרך, ביים אנפאנג האט ער א מורא'דיגע התלהבות, שטייט אין חובת הלבבות, אין חוזק כתחילת חסידותו, ביים אנפאנג א נייע זאך איז ממש מען ברענט, ס'איז א געוואלדיגע תבערה, א מורא'דיגע ברענונג ביים אנפאנג, נאכדעם פאלט מען אראפ, ווערט אפגעקילט. היינט ביינאכט איז די יארצייט פון הייליגן רבי רבי זישע זכותו יגן עלינו, דער רבי האט זייער מפליא געווען זיין גרויסקייט, האט ער געזאגט אז רבי זישע האט געהאט אין זיך אזא מין מדריגה אז 22 יאר האט ער געדינט דעם באשעפער מיט איין ברען, דאס איז זייער א זעלטענע זאך ווייל יעדער מענטש האט עליות און ירידות, שטייט והערב והבוקר יום אחד, ווי אזוי ווערט א טאג? קודם איז נאכט, נאכדעם ווערט ליכטיג און נאכדעם ווייטער, ויהי ערב ויהי בוקר, בראשית חשוכא והדר נהורא, קודם איז פינסטער און נאכדעם ווערט ליכטיג. און יעדער מענטש, א מענטש גייט דאך ארויף אויף א איד, ווייל חז"ל זאגן, אדם אתם אתם נקראים אדם ואין אומות העולם נקראים אדם, יעדער מענטש איז האט א התעוררות בתשובה, דער בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו האט געזאגט אויף דעם וואס די חז"ל זאגן בכל יום ויום גייט ארויס א בת קול פון הר חורב און ער זאגט מעורר די מענטשן אז אוי להם לבריות וואס. אוי להם לבריות עלבונה של תורה, וואס הייסט אז דער אייבערשטער האט דאך אונז געגעבן א תורה, און איידער איידער די נשמה קומט אראפ לערנט מען איר אויס די גאנצע די גאנצע תורה, נאר מען קומט אראפ אויף די וועלט מאכט מען פארגעסן, כדי ער זאל נאכאמאל אנהייבן פון אנפאנג, און ער האט דעם כח צוריק קומען צוריק באקומען וואס ער האט אמאל געהאט. עס גייט ארויס יעדן טאג, בכל יום ויום אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאה מהר חורב, ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, אז רחמנא ליצלן אזוי א מנידה, פארוואס? וואס איז די תורה? די תורה איז דעם אייבערשטענס חכמה, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', חלק ב', סימן י"ב, אז א מענטש דארף גיין שטענדיג בתמימות ופשיטות, די עיקר יהדות, די עיקר אידישקייט איז אן חכמות, יעדע זאך זאל זען, איז דא די תורה, איז דא דער באשעפער, זאל איך עס טון, באשעפער נישטא, זאל איך עס נישט טון. נו, ווי אזוי קען איך וויסן אז דער באשעפער איז יא דא, זאל איך עס טון, דער באשעפער איז נישט דא, זאל איך עס נישט טון? דאס איז די תורה, ווייל דאס שטייט אין זוהר הקדוש, קודשא בריך הוא ואורייתא חד הוא. דער באשעפער און די תורה איז איין זאך, א יעדע זאך דארף זיין אויסגעהאלטן על פי התורה. אסאך מאל גערעדט פון דעם אז דער רבי הייבט אן די ערשטע תורה ליקוטי מוהר"ן מעלה פון לימוד התורה. דער רבי זאגט אז דער יצר הרע מאכט א מענטש משוגע, בפרט רחמנא לצלן א מענטש האט פוגם געווען פגם הברית ווערט ער משוגע, ווי די חז"ל זאגן אין אין הנואפים מנאפים אלא שנכנס בם רוח שטות, אין אדם עובר עבירה אלא אם כן שנכנס בם שטות, אז דאס רחמנא ליצלן מאכט דער מענטש משוגע, ווי דער רבי זאגט א יצר הרע מאכט דער מענטש משוגע. איין תרופה איז דא זאגט דער רבי די תורה, תורה איז אזוי ווי א שטעקן, די תורה ווערט אנגערופן ו', חז"ל זאגן הלוחות ארכן ו' ורחבן ו', און אין די לוחות איז געווען אז די גאנצע תורה איז געשטאנען אויף די לוחות, און ס'איז דא ספרים, קאמארנא טייטשט עס אויכעט אויס, ס'איז דא אין עשרת הדיברות פון אנכי ביז כל אשר לרעך איז דא תרי"ג אותיות, טייטשן זיי אויס אסאך, קאמארנא טייטשט אויכעט אויס, און נאך ספרים, יעדער אות איז כנגד די אנדערע מצוה, עס הייסט אז אלץ איז געווען אין די אין די עשרת הדיברות, אזוי זאגן די חז"ל אויכעט, התורה והמצוות, אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן אלעס, מקרא, משנה, גמרא, מדרש, אלץ איז ליגט אין דארטן באהאלטן. יעצט איז די תורה ווערט אנגערופן ו', ו' איז א צורת מקל, און א משוגענעם דארף מען געבן א שטעקן. איז דא צוויי וועגן ווי צו היילן, זאגט דער רבי, איין וועג איז מיט א שטעקן, איז טשערינער רב מסביר אז למשל דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז איינער איז ווילד, איז א ווילדער ווילדער משוגענער, שלאגט מען אים. ווען איך בין געווען א יונגל פלעג מיר גיין און געווען נעבעך רחמנא לצלן איז געווען א פלאץ א משוגעים הויז דער אייבערשטער זאל אפהיטן, געדענק נאך אלס יונגל, נישט געווען אזוי ווי היינט, היינט פארטויבט מען, גיבט מען א ווער איז ווילד גיבט מען זיי א נידל און שלאפט איין און גענדיגט. אמאל פלעגט מען רחמנא לצלן שלאגן, פלעגן שרייען קולות ווען מיר זענען געווען קינדער, מיר געגאנגען קוקן נעבעך, דאס איז געווען ווילד, ווען א מענטש איז ווילד, דאס איז די איינציגסטע עצה, א שטעקן פארשטייט ער, האט ער מורא. איז זאגט ער, דער טשערינער רב מסביר אויף וואס איז דער ו', זאגט ער אזוי, אז איינער נעבעך רחמנא לצלן איז א ווילד, איז דארף האבן א שטעקן, און די אנדערע זייט דארף ער האבן אויכעט א שיימעס, קמיע מיט די שיימעס אז זאל אים זאל אים זאל אים אויס ארויסנעמען פון אים דעם רוח שטות, איז די תורה האט אין זיך די צוויי כח, ס'איז אזוי ווי א שטעקן, און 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 ס'איז שיימעס ווי ווי קמיע איז שיימעס אויפן מענטש. יעצט ו'. וואס איז ו'? די שישה סדרי משנה. ס'איז נאך נישטא נאך א זאך וואס עס צוברעכט דעם יצר הרע אזוי ווי משניות. א מענטש לערנט אסאך משניות, דאס איז מזכך דעם מענטש, פארפארן, דאס איז א טעות וואס וואס איז אריין אין דער וועלט און מען קען גארנישט העלפן צו דעם. מען וויינט און מען קלאגט היינט אז ס'איז דא אזויפיל נושרים. הייסט עס אין לשון קודש, אויף ענגליש זאגט מען drop outs, בחורים גייען ארויס לתרבות רעה, יונגע בחורים, אלץ גייט אראפ, פארוואס? ווייל מען האט זיי נישט אויסגעלערנט דעם דרך, דעם דרך הלימוד פון רבי'ן, ווען מען זאל אויסלערנען קינדער, קינדער, צוגעוואוינען, דער מלמד, חז"ל זאגן אזוי, בן חמש למקרא. בן עשר למשנה, ביי די צען יאר מעג מען שוין אוודאי מען איז מזכה א קינד פריער אויכעט, אבער מען לערנט מיט א קינד, מען הייבט אן משניות, מען לערנט אים א משנה, און נאך א משנה, יעדן טאג א משנה, מען טייטשט אים אויס, און מען געבט דעם קינד זאגן אסאך משניות, ער געוואוינט זיך צו צו זאגן, זאגן משניות, קודם אוודאי דער מלמד דארף אכטונג געבן כדי דער קינד זאל זאגן עברי, אזוי היינט איז דאך דא שוין דא משניות מיט פינטעלעך, קודם כל האט זיך גוט אויסלערנען עברי, ס'איז היינט דא ליידער ליידער בחורים וואס זענען חתנים שוין, זיי קענען נאך נישט קיין פשוט קיין עברי, קען נישט קיין עברי, קען נישט זיין סידור, אזוי וויל זיך כאטשיג קענען עברי, לאנגזאם, ניין קען נישט קיין עברי נעבעך. אסאך יאר שוין חתונה געהאט, זאגט ער וואס זאל איך טון, מען האט מיר נישט אויסגעלערנט און איך קען נישט, ער שעמט זיך. קוים א ברכה קען ער מאכן. יעצט ווען מען געוואוינט צו א קינד לערנען משניות, איז מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס משניות איז, דאס איז מזכך דעם נפש פון אלע אלע שמוץ, און א קינד וואלט מסיים געווען נאך איינמאל און נאכאמאל ששה סדרי משנה, דאס געבט אים אריין א מורא'דיגן סיפוק, פארשטייט זיך דער מלמד דארף לערנען מיט מיטן קינד אויך ברכות, הייבט אן קודם די אלע גרינגע מסכתות פון מועד, ברכות און נאכדעם פון אלע מסכתות פון מועד, און נאכדעם צוביסלעך הייבט אן צו לערנען זרעים און נזיקין און קדשים אזוי ביז ער קען שוין לערנען טהרות אויכעט, אלעס וואס אלעס ווען מען לייגט אריין קאפ אין דעם וואלט דער קינד, די תורה הקדושה אליין אפגעהיטן דעם קינד אז זאל נישט קיינמאל קענען קיין שלעכטס. יעצט אז מ'איז שוין דורכגעפאלן איז די עצה נאר אסאך משניות, משנה שטייט אשר בן יעקב, אזוי זאגט דער מדרש תלפיות ברענגט אז אשר בן יעקב זיצט אויפן פתחו של גיהנום און ווער ס'האט געלערנט אסאך משניות לאזט אים נישט אריין. דער חידא ברענגט עס נאך, זאגט ער א רמז צו דעם מעושר שמינה לחמו, מעושר איז שמינה לאותיות משנה, דאס איז זיין זיין ברויט, אסאך משניות, א מענטש לערנט אסאך משניות, דאס איז מזכך, דאס גיבט אריין א כח, דער רבי האט געגעבן א תיקון פאר אסאך מענטשן פון אונזערע לייט, דאס שטייט אין שיחות הר"ן סימן קפ"ה, זאל זאגן יעדן טאג אכצן פרקים משניות, און דאס שטאמט נאך פון ארי הקדוש וואס ארי הקדוש האט געזאגט אז דאס הרג'ט דעם יצר הרע, אזוי ברענגען אלע סידירים, סידור רב שבתי, סידור רב אשר, די אלע וואס זענען טייטשן אויס דעם ארי הקדוש, זאגן זיי ברענגען זיי די זעלבע זאך, און אין טשערנאבל איז דאס א מנהג ביי זיי איז עס אריינגעשטעלט ביי די ליקוטי תורה פונעם גרויסן מגיד ר' מאטעלע טשערנאבלער זכותו יגן עלינו. זאגט ער דארטן אז מען זאל יעדן טאג זאגן חי פרקים משניות, ממילא ס'איז נישטא קיין תירוץ. מיר האט געפרעגט א בחור, זיין טאטע איז א רבי און ער האט צער, גרויס צער אז זיין זון איז א ברסלב'ער און ער עסט זיך אויף, וואס גייסטו אוועק פון די פון די פון די הנהגה פון פון אונזערע זיידעס און אלע זענען געווען אקעגן דעם און גורם צער, האב איך געשריבן פשוט, קודם כל זאלסטו וויסן וואס ברסלב'ע חסידות איז, אוודאי און אוודאי עלטערן ווייסן נישט וואס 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 דער רבי וויל פון אונז, ווען דער טאטע זאל וויסן וואס וואס דער זון קען זוכה זיין דורכן רעבן, וואלט ער אים געטראגן מיט א גאלדענעם טאץ וואלט ער אים געטראגן צום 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 רעבן, נאר וואס דען, ס'טשעפעט זיך צו צו אונז שטענדיג משוגעים מטורפים, און דאס זעהט מען, און יעדער טאטע איז דאך גערעכט, ער וויל נישט אז מיין זון זאל זיין האבן א שייכות מיט משוגעים. יעצט זאג איך אים אזוי, התבודדות, רעדן צום באשעפער קען מען איבעראל, גאנצע וועלט, ווי דו וועסט נאר נישט זיין קענסטו רעדן צום באשעפער, ווער קען וויסן פון דעם? דו גייסט שפאצירן, דו גייסט אויפן גאס, דו גייסט, ביסט אין א צימער, טאטע דארף אפילו נישט וויסן, דו רעדסט צום אייבערשטן. ווידער איך לערן חומש רשי יעדן טאג, אדרבה דער טאטע האט מלא שמחה, מיין זון כאטש ער לערנט חומש, ער לערנט משניות, טאטע וועט פרעגן וואס לערנט משניות? איך האב געזען אין ליקוטי תורה פון פון טשערנאבל אז מ'זאל לערנען חי פרקים משניות. עס נעמען מאכן א שיעור אין גמרא יעדן טאג, טאטע האט זיין מלא שמחה, וואס דארף ער אפילו וויסן? וואס דארף ער וויסן אפילו ביסט מקורב אינגאנצן צום רעבן, וואס פעלט עס אויס? וואס פעלט עס אויס מצער זיין א טאטן? זאגן אבי איך בין א ברסלב'ער, איך לערן, טאטע איך דאוון, איך לערן, און שוין. און יעצט ווען מ'זאל דאס וויסן, און יונגע קינדער וואלטן אזוי זיך צוגעוואוינט לערנען משניות, גמרא, דער רבי זאגט אז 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 איינער איז זוכה מסיים שס איז ער ציט ער אויף זיך א צלם אלקים באקומט אן אנדערע צורה, איז כאטש ביז צו די בר מצוה זאל מען דאך זאגן, זאג דורך שס, קודם זאג דורך שס, א מענטש זאל וויסן ווי אזוי שס זעט אויס, רב הונא, רב אשי, אביי ורבא, און נאכדעם מען נעמט א מסכתא מען חזר'ט עס איבער 101 מאל, איז. קודם זאל מען איינמאל דורכמאכן גאנץ שס. ס'איז נישט זעהט מען אז די תורה הקדושה איז נישט קיין בער, ווען מען לייגט לייגט עס אריין אין די קינדער וואלטן זיי דאך געהאט א מורא'דיגן חשק, וואלטן זיי געזעצן נאך און נאך, וואלטן זיי נישט נישט וואלטן נישט אינזין געהאט די די אלע נארישקייטן אז אז מען איז נישט איינגעלערנט דאס, און די קאפ ארבעט נישט, נישט נישט יעדער איינער האט פון פון 95%, נישט א האר נישט ווינציגער, אפשר אפילו נאך ווינציגער, וואס 95% האלט נישט אין דעם level אז מען קען לערנען אזויפיל און אזויפיל דפים גמרא א וואך, ער פארשטייט נישט, נו, קומט ער דאך נישט קיין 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 שלעק פאר דעם, קומט דאך נישט אים מבזה זיין, אבער מען צוברעכט א בחור, נו, לאזט ער אפ אינגאנצן, אבער לאזט אפ, עפעס מוז ער דאך טון, גייט ער זוכט א שמוץ, אבער ווען ער זאל, זאל מען דאס אריינלייגן אין אים, וואלט נישט געווען, וואלט נישט געווען אזא זאך פון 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 אוועקגיין פון אידישקייט, מכל שכן וכל שכן ווען מען האט ווען מען האט וואלט וואלט חתונה געמאכט יונגערהייט אויכעט, וואלט בכלל נישט געווען דער חטא, נו, אויף דעם פארלאנגט זיך דער סמך מם מורא'דיג שטארק, און אזוי וואס וואלט געווען פאר 200 יאר צוריק, האט מען דאך חתונה געהאט, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, מצוה מן המובחר, בן 13, ביי 13 יאר, וואלטן צוזאמען אויפגעוואקסן, וואלט ער קיינמאל נישט געקומען צו קיין חטא, ער וואלט קיינמאל נישט געוואוסט וואס הייסט א חטא, צוזאמען אויפגעוואקסן, איי, נו, נאך נאך א בעט דארף מען האבן אין שטוב, און נאך א פארציע פיש מיט פלייש מיט א בילקע און שוין, איינמאל איז מען ביי דעם טאטן איינמאל ביי דעם טאטן און שוין, אזוי איז אמאל געווען, האט מען קיינמאל מען קיינמאל נישט געקומען צו קיין חטא און די מח וואלט געווען ריין און וואלט נישט געווען מיט קיין שמוץ, נו, אז יעדער איינער איז א אויבער חכם איז דאס, פון דאס איז די גאנצע, פון דעם קומען ארויס אז ס'גייט דורך אויף יונגע בחורים וואס ס'גייט דורך, און עס ברענגט זיי נאכדעם אריין א מורא'דיגע דעפרעסיע, א מורא'דיגן ייאוש, און און על כל פנים א נשמה קומט אראפ אויף די וועלט, עס קומט ער מיט שוין א גאנצן אוצר, מ'האט אים אויסגעלערנט כל התורה כולה, וויפיל ער קומט ליוצא לאויר העולם, איז קומט א מלאך זאגט די גמרא נידון און געבט אים א שנעל און פארגעסט אלעס, פארוואס פארגעסט ער אלעס? כדי יעצט זאלסטו אנהייבן פון ניי, יעצט זאלסטו צוריק גיין מיט דיינע אייגענע כוחות, זעט מען שוין פון דעם, איך בין אראפגעקומען, איך בין אראפגעקומען מיט די גאנצע תורה, אים האט מען זיך געמאכט פארגעסן, כדי איך זאל יעצט אנהייבן פון ניי. יעצט, שפעטער גייט עס ווייטער, מען הייבט אן פון ניי, מען פאלט אראפ, פון ניי, הייב אן פון ניי, זוהר הקדוש זאגט, זכו יבנה לנפשיה, זכו יתר יבנה רוחיה, זכו יתר יבנה נשמתא, זכו יתר יבנה נשמתא נשמתא, אזוי גייט, ווי חזל זאגן אין ברכות אז ס'איז דא חמש עולמות, דוד המלך האט געלעבט אין חמש עולמות, האט ער שטענדיג געזאגט שירה, דאס איז נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, איז קודם כל באקומט ער א געוואלדיגן לעכט און ער הייבט אן צו ברענען צום אייבערשטן, און נאכדעם פאלט ער אראפ, און נאכדעם נאכאמאל הייבט אן, און נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל, מען פאלט און מען הייבט זיך אויף, און מען פאלט און מען הייבט זיך אויף. זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן רס"א, אז א מענטש פאלט אראפ זאל ער וויסן אז דאס איז פון הימל, טאר נישט צובראכן ווערן, און וואס איז די עצה? האט מען אראפגעווארפן. די עצה מען הייבט אן נאכאמאל פון ניי. עס ווערט געברענגט פון פון תלמידי בעל שם, פארוואס דארף עס טאקע אזוי זיין? ווייל א תענוג תמידי אינו תענוג. ווען איך זאל שטענדיג שפירן אלוקות, דו ביסט דאך שוין א מלאך, א מלאך, וואס דארף מען דאך דיר האבן אויף די וועלט, א מלאך, אין הימל איז דא אן א שיעור מלאכים, ביי זיי איז נישטא קיין שום אפהאלט צו שפירן אלוקות, א מענטש דא בזה העולם, ס'גייט אויף אים איבער, ער איז צובראכן, ער ווערט נכשל און ער פאלט אראפ, פון דעסטוועגן איז זיך נישט מייאש, ער הייבט אן פון ניי, דאס איז א חידוש אין הימל. יעצט רוב מענטשן ווייסן נישט פון דעם, פאלן אראפ, בלייבן זיי הינטער, געענדיגט, שוין, ס'איז נישט פאר מיר, איז א מענטש דארף שטענדיג אנהייבן פון ניי. דא קומט אריין די מצוה פון קידוש החודש, אז דער אייבערשטער האט געזאגט החודש הזה לכם ראש חדשים ראשון לכם לחדשי השנה, אז די אידן, זאגן די חזל, ווערן צוגעגליכן צו א לבנה, און וואס איז די לבנה? די לבנה איז אזוי, ביי אנפאנג זעהט מען נאר א נקודה, וויפיל מען זעהט א נקודה קען מען מקדש זיין, אה, יעצט איז ראש חודש, אויף דעם האט מען געדארפט האבן צוויי עדות האבן געזעהן, היינט האבן מיר שוין דעם דעם פון רבי הילל'ן, דעם דעם לוח, אז דאס איז שוין ביזן סוף, איז אזוי ווייט אז די חזל זאגן, רשי ברענגט דאס, אז משה רבינו איז נתקשה געווען וויפיל איז דער שיעור אז איך זאל קענען וויסן הזה, וואס איז הזה, חודש הזה, נתקשה משה על מודד הלבנה, באיזה שיעור תראה, ותהיה ראי' לקדש. עס איז אים געווען שווער, וואסערע א, ווי, ווי, ווען קען איך שוין מקדש זיין די לבנה? והראה לו באצבע הלבנה ברקיע, ואמר לו כזה ראה וקדש, כביכול דער אייבערשטער האט אים באוויזן, זה איז כזה ראה וקדש, איז א, רבי נתן זאגט, אין ליקוטי הלכות השכמת הבוקר הלכה א', א וואס איז די א נקודה? דער אייבערשטער האט אים באוויזן, זאלסט וויסן אז ס'נאר דא איין פינטעלע ביי א איד, זאלסטו שוין אים מקדש זיין. בית דין זאגט מקודש מקודש מקודש, דא זעט מען דאס גרויסקייט פון יעדע איד, אפילו ער האט גארנישט נאר איין נקודה, איז ער שוין מער ווערד ווי אלע אומות העולם צוזאמען. וואס איז די נקודה? זאגט רבי נתן אז די נקודה וואס מען טרעפט ביי א מענטש איז דער אלוקות, דער טוב. יעדע איד האט אין זיך א נקודה טובה, א יעדע איד, פארפאר דארף מען דן זיין יעדן איד לכף זכות. מען רעדט נישט דא פון איינעם א מסית ומדיח, איינעם וואס ער וואס ער רחמנא לצלן ער רעדט אן אוועקצוגיין פון באשעפער, דער איז א מסית ומדיח, דער האט נישט קיין תקנה, מסית ומדיח? גיי, גיי צו די, צום, צום, צום אותו האיש, וואס, וואס איז ער געווען? אויכעט א, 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 א מסית ומדיח. און חזל זאגן טאקע אז ווי אזוי איז ער געווארן ולא רבי יהושע בן פרחיה אז ער האט אים דוחה געווען. גאנץ, גאנץ ווי אזוי געווארן, רחמנא לצלן אידן ליידן 2000 יאר אין גלות, נישט סתם מען ליידט, מילי מיליאנען, אונז האבן דען השגה? מילי מיליאנען במשך 2000 יאר האט מען מילי מיליאנען אידן געהארגעט מיט די ארגסטע מיתות משונות, מיתות אכזריות, אלץ נאר וועגן איין ממזר, וואס איז ער געווען? א ממזר געבארן אין א שטאל, די גמרא ברענגט אין שבת, כאטש תוס' ברענגט א, רבינו תם זאגט אז ס'קומט נישט אויס לויטן חשבון. די היינטיגע גמרא איז האט מען עס שוין נישט צענזורירט, דא קוקט מען די גמרא ברענגט דארטן אז עס האט געהייסן מרים מגדלאה, האט זי געהייסן די מוטער, און רשי זאגט דארטן אז געווען א ממזר, און רבינו תם מאכט א חשבון אז ס'קומט אויס אז ס'מיינט נישט אים, מיינט אן אנדערן, אבער על כל פנים ווי זאל נאר נישט זיין, היינט, היינט, אמאל האט מען עס מורא געהאט צו דרוקן, אבער היינט האט מען געצ די היינטיגע ש"ס'ן איז שוין עס איז נישט צענזורירט, אין שבת מרים מגדלאה איז רשי זאגט ער געווען א ממזר און געבארן אין א שטאל מיט די אלע גוים מאכן אים א גאנצן פון אים א גאנצן צימער זיי מאכן א שטאל מיט ציגעלעך און ער געבארן דארטן, א ממזר געווען, און געווען א איד. פון דעם איז ארויסגעקומען רחמנא לצלן אזא מין טומאה פון די נוצרים, אזא מין טומאה, איין און א האלב ביליאן נוצרים איז דא אויף די וועלט, איינס און א האלב ביליאן, און פון דעם האט מען געליטן, זאגט די חזל אז דאס טאר נישט זיין, אזוי ווי אלישע האט אוועקגעטריבן גיחזי, ער איז נעבעך דורכגעפאלן, גיחזי איז דורכגעפאלן, געווען א נואף. אין די גמרא אין ברכות הוד יפיה, און לא כיהושע בן פרחיה וואס האט דוחה געווען דעם דעם אותו האיש, וואס האט ער אים, ער האט ער האט געקוקט דארטן אויף א פרוי האט ער געזאגט פארן רעבן ווייסט אז די אויגן אירע נישט אזוי אוועק פון דאנט, און פון דאס האט אים, מען דארף זייער אכטונג געבן נישט נישט פארטרייבן, ס'איז שווערסטע זאך, נישט פארטרייבן א איד, פארקערט א איד דארף מען אויפהייבן, און. רבינ'ס צייטן איז געווען איינער האט געהייסן רבי יצחק לייב, ער האט זיך משתמש געווען מיט קבלה מעשיות, און דער ארי הקדוש האט געזאגט אז מען טאר נישט משתמש זיין, ווייל היינט איז נישטא קיין קיין אפר פרה, טאר מען זיך נישט מיט דעם משתמש זיין. ס'איז בשמות מיט קבלה און מען קען באווייזן אותות ומופתים. רבי נתן האט געזאגט אז דער עיקר איז אמונה, מען האט אמונה איז דאס מער ווי אלע שמות מיט אלע מיט אלע מיט אלע קבלה מעשיות, פארוואס? פשוט אמונה, גלייבן אין באשעפער, זאגט רבי נתן אז מען געפינט ביי יחזקאל הנביא ווען ער האט געזען די מרכבה עליונה האט ער געזען עס הייבט זיך אן די נפתחו השמים וארא מראות אלקים. ס'האט געעפנט די הימל, איך האב געזען, אלעס האב איך געזען. איז זאגט רבי נתן אז דאס איז ראשי תיבות אמונה, נפתחו השמים וארא מראות אלקים. אז א איד האט אמונה אין באשעפער דארף ער נישט האבן גארנישט, איז ממש אז לייגט זיך אריין אין אמונה, ס'איז די גרעסטע די גרעסטע חיות אמונה, אזוי ווייט אז דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ה' אז דער עיקר איז אמונה און מען דארף שטענדיג נאכזוכן ווי האלט איך אין אמונה. זאגט דער רבי אז ס'איז דא סובלי חלאים, מענטשן וואס זענען קראנק, אלץ נעמט זיך מחסרון אמונה, בפרט איינער וואס ער ליידט אויף די נערוון, איז א חסרון אמונה. ווארום א מענטש האט אמונה צו אלץ אין באשעפער, האב איך א, בין איך א געדולדיגער מענטש, האב איך געדולד, איך בין נישט נערוועז, איך קען איבערטראגן אלעס. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן קנ"ה, אז דורך אמונה מען זוכה צו אריכות אפיים, א מענטש האט אמונה האט ער סבלנות, האט ער אז ער האט אמונה האט ער סבלנות, אריכות אפיים, און גארנישט קען אים צוברעכן, און דאס איז דער עיקר שלימות איז שלימות אמונה. יעצט האט ער, אלישע האט אוועק געטריבן גיחזי, און און פון גיחזי איז נאכדעם ארויס געקומען א טובה, ווען בשעת די ארבעה מצורעים איז געווען גיחזי מיט זיינע קינדער, ער האט זיי האבן נאכדעם ארויס געקומען פון זיי א טובה, און פון דעם אותו איש רחמנא ליצלן איז ארויס געקומען אזא זאך ווייל רבי יהושע בן. פרחיה האט אים האט אים פארטריבן, איז רחמנא ליצלן ביז ער האט זיך געמאכט פאר א גאט, פאר א אפגאט, און רחמנא ליצלן איז פון אים געווארן א מיני כזביות, און די א גאנצע היסטאריע דא, זיי האבן אויך געהיטן שבת ביי אנפאנג, און ביז מען האט זיי אפגעשטופט צודרייט אז מען זאל אפלאזן די אידן זענען אוועק געגאנגען אויף זונטאג. און און זיך אפטשעפען פון פון די אידן, אמאל איז געווען געפערליך, דאך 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 פאר 2000 יאר צוריק איז געווען געפערליך וואס זיי האבן גורם געווען צרות צרורות פאר אידן, מ'האט זיך געקומען, מ'האט זיך מתווכח געווען, און מאכט פון דעם א גאנצע עם. דאס איז אז מען טרייבט אוועק איינעם, ווערט ער רחמנא ליצלן ביז ער ווערט א אפגאט אינגאנצן, און פון די אנדערע זייט דארף מען מענטש זייער זייער אכטונג געבן, איז. זאגט ר' נתן אז מען דארף ביי יעדן איינעם טרעפן א נקודה טובה, זאגט ר' נתן אז דאס וועט זיין די גאולה, אז מען וועט קענען טרעפן א גוטס ביי יעדן איד, און אין די ווער ס'לערנט פסיכאלאגי איז נעם ארויס שטענדיג דאס גוטס פון מענטש, לאז אים אראפ, לאז אים אפ דעם שלעכטס, נעם ארויס פון אים דעם גוט, דו קענסט יא. נעבעך א קינד צוברעכט מען, ער קענסט נישט און דו קענסט נישט און קענסט נישט, ביז מען איז אים אזוי מייאש, א נעבעך רחמנא ליצלן ס'רירט אים אן די נערוון אז איך בין נישט, איך בין נישט, איך קען נישט, האסט אים אינגאנצן צובראכן. מען דארף אויפהייבן א מענטש, דער רבי יצחק לייב האט געקענט קבלה מעשית, און א גרויסער צדיק האט אים האט אים. געהייסן אפשפייסן דארטן ברבים, מען האט אים צוגענומען די אלע מדריגות, און א מענטש האט געהאט אזעלכע מדריגות, אריינגעפאלן אין מרה שחורה, און משפחה זענען געלאפן איבעראל, ביז זיי זענען געקומען צום רעבן, האט דער רבי געהייסן אים ברענגען, האט דער רבי געזאגט, א קונץ א איד אראפצואווארפן, א קונץ אים אויפצוהייבן, און דער רבי האט אים עס צוריקגעגעבן אלעס בקדושה. מורא'דיג, מען דערציילט אויף אים גרויסע גרויסע זאכן, ס'איז א כח, א מענטש האט א כח, איז. דאס איז א דיבור פון רבי'ן, א קונץ א איד אראפצואווארפן, א קונץ א מענטש אויפצוהייבן. די זעלבע זאך צוברעכן בחורים, דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין חכמה, האט אים צובראכן, נו וואס האסטו פון דעם? די חכמה איז אים אויפצוהייבן, ווייזן אז ער קען יא, און דאס איז די הצלחה, עס מוז נישט זיין נאר קיין בחור, עס מוז זיין א אינגערמאן אויכעט, ווי אזוי מען מאכט שלום בית איז אויכעט, נאר הייב אן צו טרעפן דאס גוטס, א מענטש פירט נישט די שטוב מיט די גוטס, אה איך בין אריינגעפאלן, ביסט אריינגעפאלן, וואנעט ווייסטו אז ביי אנדערע נישט אזוי, ביי יעדן איינעם איז אזוי, איינעם איז אזוי, איינעם איז אזוי, אבער. דארף וויסן ווי אזוי אז מען טרעפט דאס גוטס, איז משה רבינו האט נישט געוויסט ווי אזוי מען איז וויפיל איז דער שיעור מען מחדש זיין די לבנה, האט דער אייבערשטער אים באוויזן כזה ראה וקדש, האט אים באוויזן איין פינטעלע, אז מען טרעפט נאר איין נקודה טובה זאגט רבי נתן, קענסטו שוין מקדש זיין. און דאס איז געווען, פון דעם האט זיך אנגעהויבן יציאת מצרים, אז ווי קומט אריין די מצוה פון קידוש החודש גלייך אינמיטן מיר זענען דא אין מצרים, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה און דאס איז די מצוה פון קידוש החודש, וואס איז דאס אז מען זאל קענען ארויסגיין פון מצרים, אז כזה ראה וקדש, אז מען זאל זען. א מענטש זאל זיך שטענדיג קענען באנייען, און דאס וואס דער רבי זאגט דא אז א מענטש אז ער פאלט אראפ זאל ער וויסן, ווער נישט צובראכן, כ'בין דורכגעפאלן, נו שוין, ווער נישט צובראכן, הייב אן פון ניי. פאר ביים רבי'ן איז געווען דער ענין פון באנייען זיך, שטענדיג באנייען זיך, באנייען זיך, אזוי ווייט אז דער רבי האט געזאגט לא מיבעיא, א דיבור ביי מיר איז ניי, נאר אפילו א דיך, א הויך, איז אויכעט ניי. און חזל זאגן על כל נשימה ונשימה תהלל קה. א איד דארף זיך שטענדיג באנייען, נישט אראפפאלן. מילא מען האט חטאת נעורים, דער אייבערשטער זאל אפהיטן, און ווערט מען מיואש, דאס ברענגט אריין א מענטש א מורא'דיגע דעפרעסיע. וויסן טאר נישט צובראכן ווערן פון גארנישט, אנהייבן נאכאמאל, איך וועל דעם באשעפער נישט אפלאזן, זאל זיין וואס זאל נישט זיין, דער בעל התניא זכותו יגן עלינו האט געזינגען, מי לי בשמים, כ'האב קיינעם נישט אין הימל, יעדער איינער מקטרג אויף מיר, אבער ועמך, איך האב דיך, לא חפצתי בארץ. דארף איך שוין נישט קיין שום ארציות, איך האב דעם באשעפער. אז מי לי בשמים, וועמען האב איך אין הימל? דער רבי זאגט אזוי ווי מען איז דא, א מענטש האט קטרוגים דא, דא רעדט מען אויף אים כל דבר אסור, ער איז אין הימל רעדט מען אויף אים אויך, ווייל וואס ס'טוט זיך דא אזוי טוט זיך אויבן, אז דא האט ער מתנגדים, האט ער אויבן אויך מתנגדים, רעדט מען אויף אים, נו, א מענטש איז מתנגד. א מענטש דארף זיין אזוי שטארק, איך האב נישט קיין מורא, מעגסט רעדן אויף מיר וואס דו ווילסט רעדן, איך האב נישט מיט דיר גארנישט. דער אונטערשטע שורה, א איד דארף זיך שטענדיג באנייען, נאר אנהייבן פון ניי, נישט התפעלות האבן פון קיינעם נישט, דער האט א מורא'דיגע הצלחה. דער רבי זאגט אז וואס איז געווען דער כח פון שמשונ'ען, ער האט געהאט אין זיך א אזא לב אמיץ, א שטארק הארץ, דאס איז געווען די עיקר גבורה, א איד דארף זיך מורא'דיג שטארקן, אבער אלע ווארפן מיר אראפ, אלע זאגן איך בין גארנישט ווערד, האבן זיי געזאגט, נו וואס איז, דאס דארף מען אריינברענגען אין א קינד, דארף מען אריינברענגען אין א בחור, דארף מען אריינברענגען אין א אינגערמאן, אלע זאגן אז איך טויג נישט, האסטו געזאגט, נו ווער. יא אבער איך זאג דיר דו ביסט נישט ווערד, האסטו געזאגט, נו וואס, וואס האב איך ווען? און דאס איז, דא קומט אריין די מצוה אין החודש הזה לכם החודש הזה ראש חדשים, ראשון לכם לחדשי השנה, אז דא הייבט, מיט דעם הייבט זיך אן דער יאר, אז א מענטש זאל וויסן, און דאס איז טאקע אין מצרים, ווען מען איז אין מצרים זאל מען וויסן אז דאס איז די עצה ארויסצוגיין, נאר זיך דערהאלטן. אוודאי און אוודאי אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, איינער זיצט אין א תפיסה איז אים מורא'דיג שווער ארויסצוגיין, ס'איז דא ווענט און ס'איז דא גדרים און נאך ווענט און נאך גדרים און נאכדעם איז דא שומרים, ווי קענסטו כאפן און ארויסלויפן, א מענטש איז אין א תפיסה ווי קען. נאר וואס דען, אז מען העלפט אים ארויס שטענדיג פון דרויסן, מען העלפט אים ארויס, די אלע וואס זיי וואס זיי געלינגט אנטלויפן, מען הערט דאך מעשים אז ס'איז אנטלאפן ארעסטאנטן פון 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 תפיסה, איינמאל בין איך געווען אין תפיסה, און געדארפט דארטן זאגן א דרשה, בין איך געווען אינעווייניג. וואס? ניין, איך האב געזאגט פאר זיי א דרשה, ס'איז געווען דארט מיין דרשה, איז מורא'דיגע נעבעך רחמנא ליצלן, דאמאלט ארום גערעדט ווי יוסף הצדיק איז געזעצן אין תפיסה, און האט זיך דארטן מחיה געווען, חזל זאגן אז ער איז געווען זייער פרייליך שטענדיג, און ער האט גערעדט צום באשעפער, די צוויי זאכן, דאס האט אים, מען זיצט אין תפיסה רחמנא ליצלן 10 יאר, רחמנא ליצלן וואס דארטן זעהט אויס א תפיסה, איז ס'איז נישט דאס וויל איך אנקומען, האבן זיי מיך געבעטן דארטן דער הויפט אז ס'איז דא איינער וואס איז רחמנא ליצלן ער האט באקומען א לייף סענטענס, א מאסר עולם, און זיי נאר נישט קענען אריינגיין צו אים נאר דורך פון א פענסטער, כ'ווייס נישט וואס האט מיר קיינמאל נישט אריינגעלאזט, קיינעם נישט נאר איך זאל אריינגיין, מוז איך אייך זאגן, מען קען גארנישט פארשטעלן, מען קען נישט פארשטעלן ווי איז שייך צו זאגן מען קען אנטלויפן פון דעם פלאץ, מען קען אנטלויפן פון דעם פלאץ, א צימער, און נאכדעם נאך א צימער, און נאך א צימער, און נאכדעם מיט ראטשעס, און איין שומר, די שומרים אליין, זיי זענען, זיי זענען זיצן אין תפיסה. ער אליין זיצט אין תפיסה רחמנא ליצלן, און ער האט א געווער, און שוין בין אנגעקומען, גערעדט מיט אים, אביסל מחזק געווען, ארויס האט מען נאכדעם געפרעגט דעם דעם פארוואלטער וואס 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 האט ער אזוי געטון אז מ'האט אים מ'האט אים, מען קען זיך נישט פארשטעלן א חדר אין דעם חדר אין דעם חדר, א צימער אריין אין דעם צימער אין דעם צימער און נאכדעם אלץ מיט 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 ראטשעס פון אלע זייטן, אז לא ימלט ער קען אים איז נישט שייך צו אנטלויפן, צווישן איין ראטשע און אנדערן, מען מאכט אויף די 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 טיר, דאן ווייזן זעסט האט א היתר מעגסט אריינקומען, ער אליין איז א דער שומר איז א ארעסטאנט, ער. מ'האט אים איינגעזעצט, ווייסט איך ער האט עפעס גע'גנב'עט דארטן, איך ווייס וואס ער האט געטון, מ'האט אים איינגעזעצט. אבער די אלע וואס זענען שומרים אויף די אין תפיסה, זענען זייער געמיינע מענטשן, די שומרים זענען מורא'דיג, מען נעמט נעמט ארויס ספעשל נעמט מען געמיינע מענטשן וואס זיי האבן נישט קיין טראפל רחמנות, און זידלט דיך און שלאגט דיך און קנאקט און ווער זעהט און מען גלייבט דאך אים, נישט אים דעם ארעסטאנט, א שטויס, א באר, א באקס, און נו. זיי ליידן, מען נעמט זייער זייער פראסטע ווער ווער געמיינע גוים, אז זיי זענען די שומרים, רחמנא ליצלן. אמת מען איז לא בחינם איז דא אסאך מאל אין תפיסות ווערט א אויפשטאנד, מאכן אויף א פענסטערל, קוקן וואס ער טוט יעצט, געט ער אים א שפיי אין פנים, מען געגעבן א שפיי, נו נו. היינט וועסטו קיין עסן נישט באקומען, ער באקומט נישט קיין עסן מאל, דאס ווייסט קיינער נישט, ווי מען פייניגט אויס ארעסטאנטן, היינט וועסטו נישט באקומען, ער איז מער צעווילדעוועט לייגט מען אים אריין רחמנא ליצלן אין א פלאץ ווי מען קען נישט נאר שטיין, א מענטש מוז שלאפן, א מענטש אז ער שלאפט נישט ווערט ער שיכור רחמנא ליצלן, לאזט אים א טאג און ער שלאפט שטייעדיג, ווי קען מען שלאפן שטייעדיג, נישט מעגליך. ווערט ער צעבראכן אינגאנצן, איז דער ארעסטאנט האט מיך אויסגעפרעגט דעם דעם ממונה וואס אויף דעם, כ'מיין פון יעדע זאך לערנט מען זיך, האט ער געפרעגט וואס וואס פארוואס איז אים געקומען קומט אים אויף אייביגע תפיסה און עס ליגט אזוי פארמאכט. זאגט ער אז דער האט מען זייער געפייניגט, אז דער שומר האט אים זייער געפייניגט, אמאל איז דאך א גוי אדער א אראבער דארטן, מאכט אים אז ער זאל זיין דער שומר א דרוז. און האט אים געזידלט, און דא האט ער אים געקנס'עט, היינט וועסטו נישט עסן, נו, מוז ער פאסטן, וואס קען ער טון? וועמען קען ער שרייען? וועמען קען ער קאמפלעינען? און האט ער אים געזאגט, זאלסט וויסן, איך וועל פון דא ארויסגיין, איך וועל פון דא ארויסגיין, אבער דו זאלסטו געדענקען, דו עסט בלייבן, כ'וועל דיר מאכן פון דיר א זופ, כ'וועל דיר אזויפיל קוילן אין דיר אריינשיסן, אז דו וועסט ווערן א זופ. נו, יענער האט געלאכט, נו שוין, וועסט ארויסגיין אהער, און גערעדט אהער, גערעדט אהין, ער איז אינדרויסן, און ער האט געוואוסט, נאכגעפרעגט ביי אונז, די אלע באנדיטן ווייסן דאך אלע זאכן, זיי האבן דאך חברים אלדינג, אינמיטן גאס, מיטן א מארק, ער איז געקומען מיט א געווער, מאשין גאן, און ער האט אים אפגעספרעיט מיט מיט קוילן, נישט סתם, אזוי ווי ער האט אים געזאגט, איך וועל מאכן פון דיר א זופ, נישט איין קויל, צוויי, און האט אים געהארגעט, ער האט וויפיל קוילן עס איז נאר געווען אין דעם מאשין גאן האט ער אין אים אריינגע. נו, פארשטייט זיך אז יעצט האט ער באקומען, מען האט אים געכאפט, און יעצט האט ער באקומען לייף סענטענס, אבער עס איז נישט מעגליך אנטלויפן פון א פון א תפיסה. זיי האבן אזעלכע טריקס, ס'קומט דאך אריין א טראק און ברענגט עסן, מוז דאך אריינקומען, קען דאך נישט ברענגען פון דרויסן אהער, ווייל ברענגסט פון דרויסן טאנצן אויף דיר עטליכע גזלנים און מען צוברעכט דיר די ביינער, מען לייגט דיר אה האבן זיי מיר באוויזן, סא יעדע זאך איז איז כדאי צו לערנען, אפילו נעבעך רחמנא לצלן. פון פון די הייליגע רבי משה לייב סאסאווער האט געזאגט אז פון א גנב קען מען אויכעט לערנען, פארוואס איך איך בין גע'גנב'עט איינמאל און עס איז נישט געגאנגען, איך האב געוואלט גנב'ען עס איז נישט געגאנגען, קומט ער נאכאמאל, נישט געגאנגען קומט ער נאכאמאל, ער ווערט נישט מיד. עס פארט זיך אריין א טראק און נאכדעם שפארט מען צו, נאכדעם נאך א טויער און שפארט מען צו, ווען דער טראק פארט ארויס איז דא הינטן א מיט טרעפלעך גייט מען אראפ, קוקט נישט, ליגט דארטן איינער און קוקט אויב מען האט זיך נישט, איינער האט זיך אבער זיך אונטער אונטער די רעדער, צווישן די רעדער, פארשטעקט ער זיך און אזוי וויפיל דער טראק פארט ארויס איז ער איז ער שוין אינדרויסן אויכעט און אנטלאפן, יעצט גיי זוך מיר ווי ער, אבער ס'איז דא אזויפיל טריקס ווי אזוי ארויסצוגיין. מען הערט דאך פון די, אסאך מאל הערט מען אפילו א העליקאפטער קומט אראפ אין חצר און דענקט געוויסע מענטשן האבן זיך ארויפגעכאפט און אנטלאפן ביז זיי האבן זיך געכאפט איז שוין שוין אינדרויסן אויך. לגבי וואס זאגט מען אונז אז דאס איז דאס איז א מציאות, דאס האב איך געזען וואס איז געווארן ווען עס שטייט אין תיקוני זוהר, אויב איך האב נישט קיין טעות תיקון ו', אז א גוף פון א מענטש דאס איז דער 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 בית הסוהר פאר דעם פאר די נשמה, די גוף איז א בית הסוהר פאר די נשמה, נשמה איז דאך א חלק אלקי ממעל, א רוחניות, איינער קוקט נאר אויף רוחניות שפירט ער נאר דעם אייבערשטן, ער שפירט דעם אייבערשטן איז דער גרעסטער תענוג, א איד האט אמונה אין באשעפער, דער גרעסטער תענוג, אבער וואס טוט מען אז די נשמה איז אין תפיסה, אין תפיסה איז. דער גוף, דער גוף ציט נאר צו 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 שלעכטס, ציט נאר צו צוברעכן דעם מענטש, און שטייט אין תיקוני זוהר אז תברא ליה, מ'זאל צוברעכן דעם גוף און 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 אזוי לאזט ארויס, מען צוברעכט די ווענט פון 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 תפיסה, קומט ארויס קומט ארויס דער מענטש אנטלויפט, אזוי אויך די נשמה גייט ארויס. דער רבי זאגט נאר אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן כ"ב, אז די גרעסטע זאך איז אז מען זאל איבערדרייען דעם גוף, אז דער גוף אליין זאל ווערן א אלוקית, אז די כלי זאל אויכעט ווערן אור, דאס איז אין כתבי אר"י ווערט אנגערופן אורות און כלים, א כלי איז וואס ס'האלט דעם אור, און א אור איז די נשמה, און די כלי איז די גוף, מען דארף איבערארבעטן די כלי זאל אויכעט זיין אור. זאגט דער רבי אז דאס שטייט אין פסוק מבשרי אחזה אלקי, ווען בשר הגוף זאל אויכעט זען אלוקות, דאס הייסט א איד דארף זיך פרייען מיטן גוף אליין אויכעט, ברוך השם ער האט א ער איז גע'מל'עט, ברוך השם ער האט א בארד און פאות, ברוך השם כ'האב אנגעטון היינט תפילין, ברוך השם איך גיי ציצית, האב איך איבערגעדרייט דעם דעם גוף אליין איז געווארן א גוף קדוש, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן פ"ג, אז מען קען איבערדרייען דעם גוף אז זאל זיין א גוף קדוש מגן עדן. אז דאס האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו, של נעלך מעל רגליך, זאלסט אראפנעמען דעם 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 גוף הגשמי און ס'זאל ווערן רוחני, זאגט דער רבי אז יעדע איד קען זוכה זיין צו דעם, ווי אזוי? אז מיר זענען מקיים מצוות מעשיות, א איד טאר זיך נישט פיינט האבן, יעדער מענטש האט זיך פיינט, אה איך זעה אויס אזוי, ווען איך זאל אויסזען ווי ער וואלט איך דאך געווען, דו וואס דו ביסט זאלסטו זיין פרייליך, ווי דו זעסט אויס דאס ביסטו, און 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 דאס ביסטו, און זאלסט זיך מיט דעם פרייען. א מענטש איז שטארק מיט זיך און ער האט אין זיך אמונה אין זיך, העלפט דער באשעפער אז ער קען גארנישט קען אים צוברעכן. יעצט איז אז מען זאל נעמען די תפיסה אליין איבערדרייען און אזוי צוברעכט מען אלע ווענט פון פון אלע תפיסות, איז דער גוף ווערט אויכעט א חלק פון די נשמה. מבשרי אחזה אלקי ווי דער רבי זאגט טייטשט אז. מבשרך לא תתעלם, זאלסט נישט מעלים זיין בשר הגוף, זאל אויכעט זען אלוקות. על כל פנים, ווי אזוי קען מען ארויסגיין? שטענדיג איז דא פון דרויסן, פון דרויסן, ער האט חברים, אנדערע באנדיטן, און מען נעמט אים ארויס, אבער עס איז א מציאות. די עיקר גייט עס מיט שוחד, ווייל ווען ס'איז אין א תפיסה, ס'איז אוממעגליך ארויסצוגיין. איר זעהט די די מ'פירט די געלט, ווי הייסט עס, די ברינקס טראקס, זיצן אינעווייניג אריינקוקן אמאל וועט איר זעהן פינף מיט מיט מאשין גאנס, און דארטן טראגט מען די געלט, פינף שטיק, צוויי זיצן פארנט און דריי אינמיטן, און מען פירט אזא טראק און ווערט דארטן מיליאנען, ברענגט עס אלץ אין די בענק און מען נעמט פון די בענק, און און ווי איז מעגליך, מען הערט דאך אמאל אמאל הערט מען אז זיי האבן גע'גנב'עט. ווי אזוי איז מעגליך? מען האט געבינדען, ווי קען מען בינדן? דו קומסט נאר צו שיס איך דיר. ס'איז א אינסייד ארבעט, מען האט מיך געבינדען, מען האט מיר צוגענומען די געווער, און אז זיי ארבעטן זייער גוט, מען פרעגט אים אויס, מען פייניגט אים אויס, וואס זאל איך טון מיט מיר, מען איז געקומען פלוצים, גוטע תירוצים, און מען האט בא'גנב'עט דעם טראק מיט די געלט, מען הערט אסאך מאל א ברינקס, ס'איז אוממעגליך אז מען זאל עס קוקן, מען איז א געפאנצערטער, מיט קופער, מיט איירן, ס'איז בולעט פרוף, אז וויפיל איר קענט שיסן אין דעם, וועט עס נישט דורכגיין, ווי קען דאך מעגליך, ס'איז א אינסייד ארבעט, זעלבע זאך א מענטש איז ארויס פון תפיסה, איז אויך אנטלאפן פון תפיסה, אויך פון זיי קומען פון דרויסן און דאס איז בגשמיות, מען זעט על אחת כמה וכמה ברוחניות, נעבעך א מענטש איז פארביטערט, א מענטש נעבעך ער האט צרות, קיינער איז נישט ממעט זיינע צרות, נעבעך דא מענטשן וואס זיי ליידן אזויפיל צרות נעבעך פון זיך, צרות פון ווייב. פון ווייב איז דער מענטש אליין שולדיג, דאס זאג איך שטענדיג, פארוואס דארף זיין א חכם וויסן ווי אזוי זיך צו פירן, ווייב האט נישט קיין טענות, וויסן ווי אזוי צו פירן, אבער קינדער, מ'האט צרות פון קינדער, דער אייבערשטער זאל אפהיטן, א קינד איז נישט געזונט, נעבעך רחמנא ליצלן, ס'איז א ביטערע עסק, וואס קען מען טון? און בכלל פון קינדער דארף מען וויסן ווי אזוי, און מיט מילא מיט מענטשן, קיינער הייסט דיך נישט גיין אויף א פלאץ ווי מען דארף דיך נישט האבן, ווען מען דארף דיך נישט האבן, גיי נישט דארט, וואס האסטו דארטן צו גיין? אז זעסט אז יענער דארף דיך נישט האבן, א גוטן טאג, וואס דארף ער דיך האבן? איך פלעג שטענדיג זאגן ביי די ספרדים, ווער ס'קומט מי שבא ברוך הבא, ווער ס'קומט ברוך הבא, מי שבא ברוך הבא, ווער ס'וויל נישט קומען ברוך השם, סתם איינער וואס האט דאס, זאגן די ספרדים, מי שבא ברוך הבא, ס'קומען שוין בסדר דעם חזר'ן, איינער וויל נישט קומען, ברוך השם, סתם א נודניק זיך זעצן אויף די נערוון צונעמען די צייט, ברוך השם דו קומסט נישט. אבער צו העלפן א צווייטן איד, דאס איז א דרויסנדיגע זאך, דאס הייסט א דרויסנדיגער מענטש קען שטענדיג העלפן דעם מענטש וואס איז נעבעך אין א צרה. א מענטש איז אין א צרה, דאס איז די גרעסטע מצוה אים אויסצורעדן, רחמנא ליצלן דרייען זיך ארום מענטשן, בחור'לעך, וואס ער טראכט ער זיך נעמען דעם לעבן, פארוואס מען האט אים אזוי דערפרעסט, די מלמדים, און אין שטוב האט מען אים נישט פארשטאנען, ביז ער טראכט ווייסט איך בין גארנישט ווערד, וויל זיך נעמען דעם לעבן, און דו ביסט געקומען פון דרויסן און דו האסט אים געראטעוועט, דאס איז די גרעסטע מצוה, אויסצורעדן א מענטש, דאס איז די גרעסטע מצוה, פארפאר האבן מיר דא אין בשעת יציאת מצרים האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א מצוה, החודש הזה ראש חדשים, החודש הזה לכם ראש חדשים ראשון לכם חדשי השנה, אז וואס? אז מען זאל קידוש החודש, מען זאל מחדש זיין די לבנה וויפיל ס'הייבט אן, די לבנה איז דאך די זעלבע לבנה, ווי אזוי גייט עס? די לבנה איז א גאנצע לימוד, דער רמב"ם ברענגט א גאנצע הלכות קידוש החודש, אז לויט די חז"ל איז גייט די זון מיט די לבנה גייט ארום, די אומות העולם זאגן פארקערט אז די אז די די ערד גייט ארום, אבער אזוי ווי די גמרא ברענגט אין מחלוקת צווישן אומות העולם, אבער עס האלט נישט אויס דאס שטייט והארץ עומדת לעד, די ערד שטייט שטענדיג, נאר וואס דען ס'גייט ס'דרייט זיך די זון מיט די לבנה, אזוי ווערט 24 שעה, יעצט ווען די ערד איז צווישן די זון און צווישן די לבנה, דאס פארשטעקט דא, בשעת אנפאנג חודש איז דער כדור הארץ צווישן די זון און צווישן מיט די לבנה, און מען קען נישט ארויס זעהן די לבנה, נאר די לבנה נעמט דעם, ס'איז אזוי ווי א שפיגל, דאס דאס ריפלעקסט די זון. דער רבי האט געזאגט נאך פאר 200 יאר אז דארטן איז גארנישטא, ווען מען זאל קוקן אין שיחות הר"ן, ווען די גוים וואלטן געקוקט אין שיחות הר"ן, וואלטן זיי נישט געדארפט ספענדן בילי ביליאנען דאלארן וואס עס האט געקאסט ארויפשיסן ביז צו די לבנה א מענטש, און געוואר ווערן אז ס'איז טאקע גארנישטא, מען האט עס גענומען אין שיחות הר"ן, דער רבי האט געזאגט נאך פאר 200 יאר אז דארטן איז גארנישטא, ס'איז אזוי ווי א גוש, ס'איז אזוי ווי א שפיגל, און ס'ריפלעקסט וואס מען זעהט דא. זיי האבן געטענה'ט זיי זעהן דארטן וואסערן, זיי זעהן דארטן גראז, ווייל ס'איז אפגעשפיגלט די ערד האט עס אפגעשפיגלט, ביז זיי זענען געקומען האבן זיי געזעהן ס'איז טאקע גארנישט דארטן דא, פארקערט ס'איז נישטא קיין קיין כח המושך, דאך מוז טאקע פאלן דער ארמסטראנג האט ער געהייסן א גוי, וואס ער אבער על כל פנים איז ביי אנפאנג חודש שטייט אזוי די זון פון איין זייט און די לבנה אנדערע זייט אז מען זעט נישט ארויס נאר א פיצעלע זעט מען ארויס, די לבנה קען נאר נעמען די ערד פארשטעלט צווישן די זון און די לבנה, און דאמאלט קענסטו מחדש זיין, און נאכדעם לאנגזאם דרייט זיך וואס דרייט זיך וואס און ס'הייבט אן די לבנה ווערן מער מער איז מקבל פון די זון ביז ס'קומט מיטן חודש איז א גאנצע קיילעכדיגע לבנה, דאמאלט זעהן זיך איינער דעם אנדערן און נאכן סוף הייבט אן נאכדעם קלענער ווערן קלענער ווערן ביז סוף חודש ווערט עס ווייטער איז די אידן וואס זענען צוגעגליכן צו די לבנה זאגן די חז"ל איז אויך קודם ברישא חשוכא קודם איז פינסטער אבער נאכדעם ברישא חשוכא הדר נהורא נאכדעם ווערט ליכטיג, אזוי גייט ביי יעדן איד, קודם איז אים גוט און נאכדעם ווערט אים נישט גוט, אבער ווען ס'איז נישט גוט טאר זיך אויך נישט צוברעכן, אזוי קען מען זיך דערהאלטן, דאס איז די דאס איז דער מקדש דער חודש, דאס איז שטייט אין ביי יציאת מצרים, און נאכדעם האט דער אייבערשטער געזאגט אז מ'זאל צוגרייטן און מאכן קרבן פסח מיט מצות. און ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם עד בהמה וכל אלהי מצרים אעשה שפטים אני השם. יעצט וואס איז די מכת בכורות? איז רבי נתן מסביר אז א בכור דער ערשטער, דאס איז דאך שטענדיג האט ער א חשיבות דער ערשטער, איז ראשית גוים עמלק, אבער ביי די סטרא אחרא איז אויך דא דער דער עמלק וויל נאר כאפן דעם ראשית, ער וויל דעם מענטש כאפן גלייך ביים אנפאנג זאלסט וויסן אז דו טויגסט נישט. דו טויגסט נישט. זאגט דער מענטש, יא, ער האט דאך מיר געזאגט איך טויג נישט. ראשית גוים עמלק. אז אז די ערשטע די ערשטע כאפט ער מיר שוין אריין אז דו ביסט גארנישט ווערט. און דאס איז עמלק ברענגט אריין. און דאס וואס חזל זאגן אדם נידון בכל יום, אדם נידון בכל שעה, און בכל רגע, ווי שטייט לרגעים תבחננו, א יעדע מינוט, ווי אזוי יעדע מינוט? א רגע, די ראשי תיבות, ראשית גוים עמלק, אז ער וויל מיר צוברעכן, דאס איז דער א מענטש, מען וויל אים נאר צוברעכן, א מענטש דארף האבן די אייזערנע כוחות אז ער זאל נישט וועסט מיר נישט צוברעכן. אלע שטייען און אלע שרייען אויף מיר און אלע רעדן אויף מיר און אלע מאכן חוזק פון מיר און דער אמאל איז פונקט פארקערט און מ'מאכט מיר אזוי גרויס, מיט דעם מאכסטו מיר צונאר. אלע אופנים קומט ער אבי דיר מאכן צו צונאר, חוכא טלולא מאכן פון דיר, מאכן פון דיר חוזק. איז אז דער מענטש האט זיך ביי זיך שטארק, גארנישט קען אים צוברעכן, דאס דאס איז דער דער לימוד אז דער אייבערשטער האט געהייסן יעצט וועל איך אלע בכורי מצרים אויסהרג'נען און בכורי ישראל וועלן בלייבן, און שטייט ווייטער ופסחתי עליהם עליכם, זאגט רש"י אז כביכול דער אייבערשטער פסחתי מדלג היה מבתי ישראל לבתי מצרים. אז די אידן האבן דאך געוואוינט צווישן די מצרים, דער אייבערשטער האט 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 געטאנצט פון דעם פון דעם שטוב צו דעם שטוב, דאס הייסט דא וואוינט א מצרי, האט מען דארטן געהארגעט דעם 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 בכור, און דא וואוינט א איד, האט ער דארטן געלאזט לעבן, אזוי אז עס איז נתגלה געווארן מורא'דיג די השגחה דאמאלט, ווייל דער אייבערשטער האט ווייסט דאך פונקטליך. ווער ס'איז א בכור ווער ס'איז נישט קיין בכור דאס איז נאר דער באשעפער ווייסט. איז באוויסט דער סיפור, יעצט באלד זיין דער דער יארצייט פון רבי משה לייב סאסובער דאכט זיך מיר ד' שבט, ניין? זיין דער יארצייט פון פון רבי משה לייב סאסובער אז ער איז געווען ביים הייליגן רבי ר' מיילעך זכותו יגן עלינו איז ער געקומען צום ערשטן מאל האט דער הייליגער רבי ר' מיילעך דערקענט זיין זיין גרויסקייט, האט געהאט אין זיך א מורא'דיגן כח פון פדיון שבויים ארויסצונעמען מענטשן נעבעך זענען געווען אין תפיסה נעבעך רחמנא לצלן, דאס איז געווען זיין מצוה ארויסצונעמען אזא פנחס בן יאיר. האט ער אויך האט עוסק געווען פדיון שבויים, דער הייליגער רבי מיילעך האט אים געזאגט משה לייב זאל זאגן תורה, האט זיך געשעמט אז דער רבי איז דא ער זאל זאגן תורה פארן רעבן, נו, בעט ער זאל זאגן תורה, אימת אברהם הגדול, אז דעם דריטן מאל, איז געווען טאקע פונקט פרשת בא, האט ער געזאגט. שטייט אין די תורה פסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף, זאגט רש"י כל פסיחה לשון דילוג וקפיצה, אז כביכול דער אייבערשטער פסחתי מדלג היה מבתי ישראל לבתי מצרים, ער האט איבערגעשפרינגען און געטאנצט, האט ער געטייטשט אזוי, ביים באשעפער איז אזוי חשוב יעדן איד, אז קומט צו יעדן אידנ'ס שטוב אז דער באשעפער טאנצט, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד, און איז אזוי נתלהב געווארן דער משה לייב סאסובער, ער איז ארויף אויפן טיש און האט געוויזן אויפן רבי'ן ר' מיילעך, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד, אזוי האט דער באשעפער זיך געפרייט מיט יעדע אידישע שטוב, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד. דאס איז געווען די תורה וואס ער האט געזאגט, און נתלהב געווארן, אזוי בארדיטשובער רב איז אויך ווען ער. איז נתלהב געווארן האט ער שוין נישט געקוקט אויף גארנישט און די גאנצע מנורה האט זיך איבערגעדרייט און ס'איז א פון דעם טייטשן דאך אלע ספרים ברענגען דאס אז מלמד אהרן שלא שינה, אהרן האט דאך יעדן טאג געצינדן די מנורה און ער האט דאך אוודאי און אוודאי געהאט א מורא'דיגן התלהבות, א כהן איך גיי אריין אין בית המקדש און נאר וואס די כהנים מעגן אריינגיין אנצינדן די מנורה, מיט אזא מין התלהבות וואלט ער זיך געקענט איבערדרייען, ער האט זיך איינגעהאלטן, דעם אור האט ער איינגעהאלטן. בארדיטשובער רב זכותו יגן עלינו האט נישט געקענט איינהאלטן, ער האט אנגעגרייט די מנורה צינדן חנוכה לעכט, עס האט זיך איבערגעגאסן קודם די די אויל און נאכדעם די גאנצע די גאנצע מנורה האט זיך איבערגעדרייט. עס שטייט אין פון אסאך צדיקים דאס. וואס איז געווען די חילוק? אהרן הכהן האט געקענט אין זיך איינהאלטן דעם אור. דער הייליגער רבי ר' משה לייב סאסובער איז אויך געווען אזוי, ער האט געהאט אזא מין ברען אין זיך, האט עס נישט געקענט איינהאלטן, איז ארויף אויפן טיש, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד, ער זאגט, זעהט, אזוי האט דער באשעפער געטאנצט אויף אידישע קינדער'ס הייזער, און שטייט אין זוהר הקדוש, מען זאגט דאך וואס פקודי בתר דא, דעם דעם זוהר וואס מען זאגט פאר די פארן פארן סדר, וואס שטייט דארטן? שטייט אז דער אייבערשטער גייט פון שטוב צו שטוב און ער זעט ווי אידישע קינדער רעכטן אפ א סדר, מען זיצט, דער טאטע, דער דער זיידע מיט די מיט די מיט די קינדער און מיט די אייניקלעך, מיט די אוראייניקלעך, מען זיצט א און באשעפער פרייט זיך און און ער ווייזט די מלאכים, מען זעט. קוקט אויף מיינע קינדער ווי זיי זיצן צוזאמען, און דאס איז געזאגט געווארן עד היום, אידן זענען דורכגעגאנגען אזויפיל צרות במשך 2000 יאר, און פון דעסטוועגן היינט איז שוין נישטא גארנישט, אמאל האט מען נאך כאטש כאטש עפעס געזען, מען זעט גארנישט, און פון דעסטוועגן אידן בויעט מען מקוואות, מען בויעט תלמוד תורה'ס, מיט מיידל שולעס, מיט מיט בתי כנסיות, בתי מדרשות, מיר האבן דאך נישט גארנישט, מיר זעען נישט גארנישט, פון דעסטוועגן מ'איז זיך מחזק, מען רודפ'ט אונז, מען יאגט אונז פון איין פלאץ צום אנדערן, גוים האבן אונז פיינט ותחת השנאה, און מען דארף האבן רחמי שמים אז זאלן זיך נישט אונז טשעפען, ווי חזל זאגן אין יומא אז אז שבעים זאבים ווילן נאר פארציקן איין ציגעלע ווילן זיי פארציקן, און פון דעסטוועגן אידישע קינדער האלטן זיך שטארק אין די אמונה אפילו מיר זעען גארנישט, מען זעט פונקט פארקערט, די רשעים רודפ'ן אונז, און די רשעים ווילן אונז נאר איינשלינגען, און פון דעסטוועגן שטארקט מען זיך, דאס איז ביים אייבערשטער די גרעסטע חשיבות, דאס גרעסטע, און דאס איז דער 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 האט געזאגט דער הייליגער רבי משה לייב סאסובער האט געטאנצט, דא וואוינט א איד, ער האט געזאגט אז דאס וואס עס שטייט ופסחתי עליכם, אז כביכול דער אייבערשטער האט געטאנצט פון איין אידיש שטוב צום אנדערן, ער האט געטאנצט כביכול, אה! זעסט, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד, דא וואוינט א איד, אזוי דארף זיך א מענטש מורא'דיג מחזק זיין, עיקר איז א איד, מען טאר מען טאר נישט צעבראכן ווערן פון גארנישט, אזוי איז מען ארויסגעגאנגען פון מצרים, דער באשעפער זאל אונז שוין העלפן מען זאל שוין קודם ארויסגיין פון אונזערע מצרים, פון אונזערע פון אונזערע צרות, פון וואס ווערט אנגענומען מצרים. און בכלליות וועט שוין אויסגעלייזט ווערן.